Ani khazan takhuk te bukhuk faji chung tini wo o Chamung ni bising tike chung nailenu o Chamung tamo hangke obono o Chamung sanafru o Chamung no kwthar khlaiwi hini suriwi daman faji chung tini wo o Chamung ni bising tike no Chamung suri mano tui nai kaituni hamari bahagi ngai man obono tui chung wansuk layanu tai nalayanu tai saiman layanu ani khazan takhuk te bukhuk jotono Chamung pailaya omani bisingo fano o kosumnani bagai Chamung ni jorale snamui mano hayade hingke o Chamung kaham sungno ronaile sabasla wansuk ge naika jori sunyo o Chamung kaham no sungno snamui ronai krike tangai chanani himpano o Chamung kosu krike chung boro manai wansuk ge naika haike o ronaile sabasla bono busuksa Hambai rotai hayade kaithorse sungno Chamung kaham kothok snamui ro yafango chung naikangke bebak no saimano aboni bagai poito khlai thai tamo ke o Chamung ni bisingti bo chungno kaitor snamui mani bisingtei chung kaitor no Hambai thai te poito khlai thai hingke chung Chamung pailayani bisingo fano Chamung snamui manao orono kaitor no Hambai retei Chamung sakhe belai hamnai hayade Jisu Kristo Chamung sanani sikang tamo khlaigra chung phadi elembangni bisingtei ke nailenu mathai chodoni 19 ora tamasa bo boro rok no jabrao asuk di hinai hingka hake boru tileba bai amak no naiwi no kasakan saui kaitona Hambai reka sungor naika serai ade bo sikang kaitona se Hambai regrao tamani bagai ang Hambai renai tamani hinba kaitor se ano Chamung kaham ruwo bo ano gian simung remani bai se ang Chamung khlai Chamung ogni bagai mano bono ano snamo ani bagai bono Chamung wansugui snamui ruwo tini wo sungsaro naisigi naike bo busukse kotor bo busukse khlai bo busukse bugra ang bono Hambai re thaya diba ani khazan takhuk te bukhuk sijak tongo lobmung 107 ni 8-9 borok bini paiflaya hamjak mungni bagai borok ni hamkrai ni bagai wana masingse Chamung tangmani bagai subrayang no Hambai re di tamani hinba bo borok no manika hamrok baike borok ni ok khuimani te kangmano ruwi bukha kosom ruwo sungoro naike serai adiba sungoro naike serai bochungno Chamung snamui remani chung bono Hambai re thai sini kaitorongkha busukse kotor busukse hamjakma ganang busukse kwtharni kwthar baksa bororok suriwi mano phaidi o Chamungni bai kwthar khlaidi hinai suridaman o Chamung tabuk serai layanu baksa bororok suriwi tongni mano o Chamung no kwthar khlaidi hinai chung omo haike surinani nanya tei surinabo kwrwi kwthar khoroksa se omongkha kaitor se kwthar hingke chungno bahaike kwthar khlaidi hinai mannai omo montroni yakni yoknani bagui fano ngui mano omoni bagui bo chungno kwthar khlaidi hinai surinani nanya saui manyani bagui fano ngui mano chung Chamung chalaifruo kaitono joto jagao no joto thayono suriwi mano mokol mukumui surinai napiogui toboke kisasa bokhorok bomui nini asuri mani barasa panongi mano phiaba nangamo poito bai tebe khabai surike kaitono no Chamungni bagai hamari khlainai ani khajane takhuk te bukhuk kaitono joto no hamari khlaithang Hambai